Ahellil wis 7. Asefru i yexdem Dawed i Umeɣlal ɣef wayen i s-yenna Kuc n wat Benyamin. Ay Ameɣlal, ay Illu-yiw, d kečč i ttdariɣ, sellek-iyi, mneɛ-iyi seg wid i yi-ttqehhiren, neɣ mulac ay yi-gezren akken i igezzer yizem i yesxerbaqayen ur d-ittili umsellek. Ay Ameɣlal, ay Illu-yiw, ma xedmeɣ ayagi, ma yexdem ufus-iw lbaṭel, ma xedmeɣ ccer i win ur yi-d-newwiḍ ara, ma ɛerraɣ axṣim-iw mebla ssebba, aɛdaw ay itbeɛ, ay ilḥeq, ay irkeḍ di lqaɛa, ad issexnunes lḥerma-w deg uɣebbar. Ay Ameɣlal, kker s zzɛaf, qabel tijehli n yiɛdawen-iw. Kker, ay Ameɣlal, sellek-iyi, a kečč yesbedden lḥeqq. Uɣal s amkan-ik ɛlayen, nnig n tejmaɛt n yegduden i k-d-izzin. Ay Ameɣlal, ay anezzarfu n leǧnas, ḥaseb-iyi akken i tella lewqama-w, akken i tella ṣṣfawa-w, ay Ameɣlal. Qḍeɛ ccer n yemcumen, seǧhed win itteddun s lḥeqq, kečč yessenqaden ulawen akked ixemmimen, ay Illu aḥeqqi. D Ameɣlal i d tasdarit-iw, netta yettselliken ulawen yeṣfan. Illu d anezzarfu aḥeqqi, d Illu i ireffun mkul ass. M'ur yerri ara aḍar wemcum, ad d-isseqḍeɛ ajenwi-s, ad d-ijbed lqus-is, ad t-iheggi. Ad d-iheggi ɣur-s leslaḥ ineqqen, ad d-issewjed tiḥerbunin-is n tmes. Amcum ittxemmim kan ad ixdem lbaṭel, ittṛebbi lhemm, ittarew-d lekdeb. Ittɣizi tisrafin, isseɣmaq-itent, lameɛna d netta i iɣellin deg-sent. Lbaṭel-nni ixeddem iɣelli-d ɣef uqerru-s, tijehli-nni-ines tettuɣal-d fell-as. Ad ḥemdeɣ Ameɣlal ɣef ddemma n lḥeqq-is, ad cnuɣ ɣef yisem n Umeɣlal ɛlayen.